Pendengar, ngibing yuk bareng Kojek nih. Nyonyonyo. Semua ke Jakarta, lihat ibu kota, bareng sama keluarga, enjoy Jakarta. Nyo semua ke Jakarta, kita santai and tamasya, hilangin semua masalah, enjoy Jakarta. Yo empok abang semua, kita datang ke Jakarta. Mau apa aja ade, jajanan murah tempat tamasya. Jalan-jalan yo ke Monas, Taman Mini lanjut Keong Mas. Juga ade tempat sejarah, Lubang Buaya kota tue. Kalau panas rendem di Ancol, ke Ragunan lewat jalan tol. Lihat-lihat orang utan, balik PRJ Kemayoran. Nah, ini gue kasih tahu, mau beli baju di pasar baru. Nyo semua ke Jakarta, lihat ibu kota, bareng sama keluarga, enjoy Jakarta. Nyo semua ke Jakarta, kita santai and tamasya, hilangin semua masalah, enjoy Jakarta. Gotta catch 'em all. Sekalian. Saya datang mengajak teman saya ini, sahabat saya ini, kakak saya, abang saya. Ini wakil ketua Dewan Penasihat Kadin Jakarta, Pak Ayu Tauhid. Dia ini seorang pengusaha sukses yang memang sahabat saya dan hari ini meninjau beberapa event-event, salah satunya di depan ini. Ya, saya doakan semua teman-teman yang ada di sini yang ikut lomba pantun, mudah-mudahan semuanya juara. Amin. Kepada para peserta yang mengikuti acara lomba pantun. Terus terang aja, saya merasa kesulitan untuk mencari peserta. Padahal tuh di Facebook itu pantun Betawi anggotanya hampir 60.000 orang. Iya, tapi pada saat diajak lomba, atau nggak ada yang nongol. Nah, dari sini saya anggap nih udah pemenang semua nih, orang hebat-hebat semua. Makan nasi ulam anget-anget, makannya pagi pakai opak. Kalau jawab salam kita kudu semangat, pemantun Betawi mesti pada kompak. Semoga berkah semuanya. Gua si kaya, gua markisa, gua naga enak dimakan, seni budaya jati diri bangsa, kudu kita jaga dan kita kembangkan. Abang juga punya dong. Punya. Coba anak onta, anak kancil ya. Lebam dengan anak buaya. Biarkan kita masih kecil, tetap semangat lestarikan budaya. Pergi ke Sentul ada buaya, buaya lagi mencari makan. Seni palang pintu juga budaya yang harus sama-sama kita kembangkan. Balik yang tadi ayah bilang, kalau belajar seni budaya itu penting banget. Karena apa? Karena beli beli kebaya, baju brokat buat dipakai pergi kondangan. Seni budaya Betawi mesti kita angkat agar anak cucu kita nggak kehilangan. Baik, tadi Aye bicara soal kebudayaan. Sekarang Aye mau ngomong soal pendidikan nih. Bagi Aye, pendidikan itu gak kalah pentingnya sama belajar tentang seni budaya. Kenapa? Karena naik sepeda membeli jamu, jamu ditaruh di atas papan. Selagi muda, tuntutlah ilmu karena ilmu jaminan untuk masa depan. Kecil lilin membeli cat, beli catnya yang warna oranye. Kenalin, namanya saya Bang Ocat, anak Betawinya yang paling keren. Abang pun cantiknya habis. Sebagai manusia kita wajib namanya untuk menuntut ilmu. Bahkan tadi sudah dikatakan dari sejak kita masih kecil, masih orang itu udah wajib untuk menuntut ilmu. Kalau kita menuntut ilmu dari kecil, di masa depan kita akan punya arah tujuan hidup yang jelas. Puhun kelapa tinggi sejajar, batangnya gede, buahnya besar. Masih muda rajin belajar, waktu tua kagak kesasar. Dengan ilmu kita bisa menggapai tujuan kita, baik tujuan dunia maupun tujuan akhirat. Duduk sejajar bersama tamu, minum teh hangat nemenin tamu. Dunia dikejar denganlah ilmu, ngajar akhirat juga dengan ilmu. Kita bisa belajar, bisa mendapatkan ilmu adalah hasil. Kalau bukan lantaran guru, kagak bakalan kita bisa begini. Selain ngajarin kita pendidikan formal, matematika, bahasa Indonesia, bahasa Inggris, IPS, dan lain sebagainya, guru juga ngajarin kita supaya kita punya akhlak yang baik, akhlakul karimah. Nyari makan beli kepiting di Gandaria nunggunya lama. Pendidikan memanglah penting, akhlak mulia paling utama. Dan orang yang paling mulia akhlaknya adalah baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya kita sebagai umat baginda Rasul wajib menanamkan kecintaan kepada baginda Rasul. Minum vitamin bentuknya kapsul, cerah di kulit, badan pun kuat. Kita tanamin cinta sang Rasul, baca maulid, banyakin sholawat. Setelah kita menanamkan kecintaan kepada baginda Rasul, kita ikutin sunnah-sunnah yang beliau ajarkan, termasuk kita contohin akhlak-akhlak beliau. Panen ubi kita cabutin, banyak jenisnya, ada yang kimpul. Akhlaknya Nabi kita ikutin, di dalam surga kita berkumpul. Mudah-mudahan kita semua sebagai umat Rasul berkumpul bersama Rasul di dalam surga nanti. Amin ya robbal alamin. Itu yang pertama, kewajiban kita menuntut ilmu. Yang kedua, sebagai manusia yang berbudaya, memiliki berbagai macam budaya, kita wajib juga namanya untuk menjaga, melestarikan serta mengembangkan budaya yang kita miliki. Apalagi kita masih pada muda nih, makan pepaya enakan dingin, buahnya gede tolong kupasin. Budaya kudu kita kembangin, para pemuda wajib terusin. Nah, budaya kita banyak banget ya, Bang Po. Di Indonesia memiliki berbagai macam budaya. Wabil khusus kita di Betawi aja udah banyak banget budayanya. Ada budaya silatnya, ada budaya makanannya, ada budaya palang pintunya, dan juga banyak lagi budaya-budaya yang harus kita jaga, kita lestarikan serta kita kembangkan. Nah, ini juga salah satunya adalah budaya pantun Betawi yang harus kita jaga dan kita lestarikan. Wabil khusus kita nih para pemuda yang mencintai pantun Betawi. Saya yakin di sini semuanya adalah para pecinta pantun Betawi. Makanya semuanya di sini hadir untuk mengikuti lomba pantun Betawi yang diadakan oleh Bang Haji Dailami. Pagi-pagi masakin sawi, osengin toge, gorengin ikan. Pantun ini dari Betawi, yuk kita jaga dan lestarikan. Sami-sami ya Po, abang Po, dan minyak babe, kita jaga budaya pantun Betawi. Demikian pantun dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habis subuh beli nasi ulam pakai sambal kentangnya yang masih panas. Kalau bapak ibu pada ngejawab salam, saya doain utangnya pada cepat lunas. Bang, Iya. Ayo juga ada nih. Apa, Bang? Bang, beli urap ame nasi ulam, jangan lupa beli semur. Kalau bapak ibu yang jawab salam, doain sehat dan panjang umur. Amin ya robbal alamin. Mudah-mudahan terkabul. Amin. Iya, Kak. Bang Haji, Ya, Bang. Sebelumnya kita kenalin diri dulu. Boleh, Bang. Bapak Ibu, nama saya Nuryadi. Nama saya Haji. Kita berdua dari Tanah Abang. Iya. Kalau kita bicara pendidikan, Iya, Bang. itu semua kagak lepas dari campur tangan guru-guru kita, orang-orang hebat yang udah memberikan berbagai macam ilmu ke kita. Bener, Bang. Sehingga kita bisa berdiri di tempat yang luar biasa ini. Nah, oleh karena itu, ayo mau ngucapin sesuatu. Apa itu, Bang? Dari Bekasi mencari ikan, pulang ke Cipulir, mampir ke Kampung Keramat. Terima kasih atas ilmu yang diberikan. Semoga pahala mengalir sampai hari kiamat. Amin. Ayo setuju tuh, Bang. Iya. Karena berkat jasa-jasa itu juga kita yang ada di sini nih, bisa jadi orang-orang hebat, Bang. Bener, Bang. Iya kan, Bang? Iya. Bang, kalau dari Bekasi mencari ikan, jangan lupa membawa semur, membawa semur. Terima kasih atas ilmu yang diberikan. Semoga guru kita sehat dan panjang umur. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Mudah-mudahan doa-doa kita, guru kita semuanya dikabul oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bang. Bang. Haji, kalau kita bicara masalah pendidikan, bener, Bang. Pendidikan ini kita sepakat dan semua juga udah pada tahu bahwasannya pendidikan itu merupakan pintu gerbang masa depan. Betul banget, Bang. Nah, kalau kita udah tahu seperti itu, maka kita harus seperti ini, Bang Adi. Dari rumah mau ke Setu Babakan, terasa lelah mencari makan. Jangan anggap remeh yang namanya pendidikan. Karena di pundak kita lah masa depan bangsa dititipkan. Bener banget, Bang. Itu baru yang namanya generasi muda, penerus bangsa. Nah, tapi kita kudu ingat juga, Bang. Jangan sampai rasa males yang menggerogoti diri kita. Bener, Bang. Entar yang akhirnya menjadi kerugian buat diri kita sendiri. Setuju. Bang, beli oleh-oleh pakai Cina, ame tales beli di emperan. Biar kata udah jadi sarjana, kalau males tetap aja jadi pengangguran. Nah, itu, Bang. Jadi kita selaku orang Betawi, jangan sampai nih kita ketelah males. Bener, Bang. Bener nggak? Kita harus rajin. Semuanya kita harus rajin. Kita bangun dari sedini mungkin. Tapi ada lagi yang lebih utama daripada itu. Apa itu, Bang? Yang semuanya juga wajib mengetahui. Ya. Cari ikan, cari di setu. Dapat kakap ikan gurame. Pendidikan memang nomor satu. Tapi ada yang lebih utama. Oh, bener banget tuh, Bang. Adab nomor satu ya. Adab nomor satu karena adab di atas segala-galanya. Bener, Bang. Bang, pancing ikan di hari Senin, mancing gurame tempatnya serem. Kalau buat pendidikan, apa aja dilakonin? Biar kata cuma makan sampai garam. Nah, jadi kita setuju. Apa aja kita kudu lakuin buat yang namanya pendidikan. Bener banget, Bang. Iya, Bang Haji. Apa Ya. itu, Bang? Ini hari kita kan ikut lomba pantun nih di Benar, kampus Bang. Asapia. Iya. Seperti yang kita udah ketahui juga, bahwasanya pantun ini merupakan salah satu warisan budaya tak benda Benar yang sudah banget, Bang. dikasih apresiasi oleh UNESCO. Iya nggak? Nah, buaya mencari makan, melawan arus lewatin taman. Budaya kudu kita lestarikan, jangan sampai dia kegerus ame zaman. Bener, Bang. Bang, paling enak makan roti. Bungkus sampai warnanya belang. Biar tahun silih berganti, tapi budaya jangan sampai hilang. Setuju, Bang, kalau kayak begitu. Budayanya kita jaga, semuanya kita jaga. Benar. Iya nggak? Mau pantun, mau silat, mau palang pintu dan lain-lain semua kita jaga. Bang. Adek pahat, adek palu, adek papan bikin lemari. Belajar silat sangatlah perlu, tapi ilmu masa depan wajib kita cari. Bener, Bang. Iya nggak? Bang. Nah, tapi caranya bagaimana caranya? Caranya, Bang. Caranya, Bang, ke Ciawi membeli soto. Soto koyak taruh di nampan. Orang Betawi udah jadi contoh. Jaga budaya di garda terdepan. Bener, Bang. Sekian dari kami, burung cendrawasih, burung meriam. Kalau ditangkap bisa kena hukum. Terima kasih, cukup sekian. Assalamualaikum. 2,000 years later. Yo semua ke Jakarta, lihat ibu kota, bareng sama.